Hello, chuirde, tá muid beo. Nis tá an feachtas toghchánaíoch de háart faoi dhearre buíochas le dia agus siar de ecin muid an seo an tríú lá mína saona gábhíle sa fiche ná an dá achtas toghchánaíochta ag tarraingt chun déirí. Luain bhí an tíorthóir déanamh Joe Biden ag díriú ar Ohio agus bhí an tíorthóir poblachtánach Donald Trump ag díriú ar North Carolina ach bhí thoras thoras a bhí ar siúl ag an dáir chóir ní amháin go raibh Biden in Ohio de luain bhí sé i Pennsylvania freisin. Feiceann mí de Pittsburgh agus Monaca an spríochtatá aige sa stát sin ná an stát sin i chiantú vótáil sé de Donald Trump in 2016. Fachas an tuachtar an Trump i Pennsylvania freisin agus Michigan. D'éirí le Trump Michigan a thógáil 2016 agus tá beart ag an stát sin a chuineáil i mbliana. So tá imní ag méadú sa tír agus an rás dulta go buna angair. Tá Americanánaí, well, bhí mé gur an bríthar boria úsáideach. Níl sagam an féidir sin an bríthar úsáid mar sin. Tá Americanánaí ag tuairt faoi na bahain vótála. Ach fiú agus iad déanamh sin tá an tuachtar an Trump chuinéadan riint mónaí vótála ag réiteach an bhealaí de Deacrachtaí ní a Toghchán i dtíobh cén vótaí chóireofar agus cén vótaí a chafar amach. Ceart go leabhar. An scáil atá ar chrocha os cían gachrod sa rud seo áfach ná an feindéim. Agus cibéire de déir an tuachtar an Trump, cibéire de déir an túsal Biden, tá siad árá seo faoi scá an víris COVID-19. Tá an tír ina chiaróil ach it's mar sin féin feicim míad codars nach saléir idir na hiarthóirí. Well, ná bhac leis a Toghchán is léir go bhfuil an dá pháirtí iad féin scoiltí. Ní hé go bhfuil an tír scoiltí an rá pháirtí, ach tá an dá pháirtí scoiltí. Táthar ag troid ar de chrí
an fórtaí phoblachtánnaí faoi láthair, idir dheis an fórtaí sin thug an críochas anam do Donald Trump agus measarthaí nó lárnaí an fórtaí sin bheagar a bheith ach nach bheith cinnéan bhealach amach as sáin ina bhfuil siad. Tá scoilt cosúla sin le feiceáil sa fórtaí déanlach freisin, leis an dream atá bhfad amach ar an tSín i gcéire décholaí nó i dhéanamh gus bhéime le gan ar gnéasacht agus féiniúlacht agus lucht lánach an fórtaí nach leagan an bhéim céanna ar rudaí. Caithfear a winter is a dhéanamh sna páirtithe sin nó tití siad as a chéile, ach cábhas cinn sais córéiteach is féidir a dhéanamh. De réir chéilis chosúil go bhfuil an tuachtarán ag cúlúisteach na bholgáin féin, ach má sé tá sé fós i mbun a chuid ruachra, a chuid rúide go ceann a chósa. Tá sé mítheasta lena náidí, well, ní aonanta sé sin, ach má tá sé chur cuma dóchasach dearfach ar féin. Rachomid thar lear fenomid go dtí agriochtáin an na sláinte an WHO. Tugtar le fisanis agus daoine déanana taide ar an víras gur dhéal an WHO smacht agus cuacht don tSín agus iad ag seilg faoin sin ó bunús an víris. Seilg mudartha brabhach go maith má tharla aon rud bradach níl an tSín áthairt le fios, ach fiú munar tharla aon rud bradach tá an tSín sách máil leis na scéalta as Wuhan mar sin féin. Sé sin is beag eile tá agam le tuairt tá agóidí ar siúl sa téalann corfa a chluistear go minic, tá go leor agóidíocht ar siúlann sin le déanaí. Tá Boris Johnson idir Toghchán na Inmheánacha sa bhleatain, idir drama tá gíre díon ghlasáil a chuineáil agus daoine tá gíre an tír hoscail sús. An phríochol do bhrá atá gcompair le COVID by tuchaí castachtaí as, bhí castacht úsáid sa mar sin. Ar slí nach dárló in mrá eile.
Tá Amy Coney Barrett site sa chuairteochtaireach agus tosathe ag chur ceiste den chéadúir. Da mór an eile a bhfuil mé gearrú caint faoi mar sin chuirí mé deire le cuasaí agus gaoithí mé rataí ó rih go léir. Go dtí an chéadúir eile tó go gé go bugaí agus goim rataí ó rih go léir.